奉主耶稣圣名来证道。Dalam nama Tuhan Yesus menyampaikan firman. 从昨天晚上开始。Mulai dari kemarin malam. 一直到今天的下午。Sampai sore. 我们按照安排是要来学习圣经的哥罗西书。Menurut pengaturan kita akan belajar kitab Kolose. 我们大概有七个单元来讲述。Dibagi atas tujuh sesi untuk disampaikannya. 昨天我们讲的第一个单元。Kemarin sudah disampaikan sesi pertama. 有关当时候保罗写哥罗西书的背景。Latar belakang Paulus menulis kitab Kolose. 因为当时候有两个主要的异端，就是错误的道理在侵扰着哥罗西教会。Karena saat itu ada ajaran sesat yang telah mengacaukan gereja di sana. 我们讲到这两个异端的五个一个。特点 ada lima ciri khas dari ajaran sesat itu. 因为他们是以一种所谓的希腊化哲学这样的样貌来出现教会。Karena filsafat Yunani muncul di gereja. 那这样的哲学是高举人的智慧。Filsafat seperti itu menjunjung tinggi hikmah kepintaran manusia. 那把基督的完全性把它贬低了。Sifat Kristus itu sudah direndahkan. 他们认为耶稣基督不是那一位至高的神。Mereka menganggap Yesus Kristus bukan Allah yang maha tinggi. 他也不可能道成肉身来到世界。Dan dia juga tidak mungkin menjelma sebagai manusia datang ke dalam dunia. 所以除了拜耶稣，还要拜神跟人之跟耶稣之间的这一些灵界存在者。Selain harus menyembah kepada Yesus juga menyembah kepada dunia roh yang lainnya. 就是所谓的拜天使。Menyembah malaikat. 那我们知道我们不能拜天使，我们只能拜神。Kita tahu kita tidak boleh menyembah malaikat, hanya boleh menyembah kepada Allah. 那这样的一个异端。Ajaran sesat demikian itu. 他们也包括着另外叫做犹太律法主义者。Juga termasuk pandangan.Dari konsep dari Juifa Taurat dari orang Yahudi. 也就是说，你信耶稣，你还要守这些旧约的条例。Yaitu selain percaya Yesus harus memegang perjanjian lama, aturan-aturannya. 还要行割礼。Dan juga harus disunat. 那这样的异端呢，也是一种神秘的力量在操控。Dan itu ada kekuatan gaib yang sedang bekerja di situ. 那么这样的异端也畅行禁欲主义。Ajaran sesat itu juga mementingkan untuk ajaran universal. 要人要绝对的禁绝欲望。Yaitu supaya manusia sungguh-sungguh mengikuti.Keinginan daging. 要极端的刻苦己行。Dan harus menjalankan sungguh-sungguh untuk menjaga, mengendali, mengekang diri. 教导人不可结婚。Mengajarkan manusia itu tidak boleh menikah. 期待用这种自己的意识想要这个讨神的喜悦。Mengharapkan dengan pikiran manusia itu untuk menyenangkan Allah.那其实保罗说这样的绝对的禁止欲望这个在讨神喜悦的事上呢是不能得到功效的。Paulus mengatakan hanya menyenangkan manusia demikian ajaran itu tidak akan ada khasiatnya. 因为神也要我们过着日光之下神所配合的婚姻的生活。Tuhan juga menghendaki di bawah kolong langit ini ada kehidupan pernikahan. 那这个异端用甜言蜜语用这一些很好听的话来引诱惑人。Ajaran sesat ini dengan kata-kata manis membujuk manusia, menyesatkan manusia. 保罗提醒我们要谨慎。Paulus mengingatkan kita harus sangat waspada. 因为这些错误的道理异端。Karena ajaran sesat yang salah ini. 其实背后就是来自于魔鬼的手段。Sebenarnya di balik itu adalah perbuatan si iblis.
如果我们信耶稣的还要守律法，那么耶稣就白白为我们受洗了，受死了。Kalau kita masih harus memegang hukum Taurat, berarti sia-sia kematian Tuhan Yesus, pengorbanannya di salib. 我们应该是因信耶稣基督被神称义。Kita harus karena percaya Yesus kita dibenarkan oleh Allah. 旧约的律法很多都是定罪的依据。Perjanjian hukum Taurat, perjanjian lama itu banyak adalah peraturan-peraturan yang ditetapkan. 违背律法的人呢，一定要受律法的刑罚。Orang yang melanggar hukum Taurat itu harus dihukum karena peraturan hukum Taurat. 律法是良善的。Hukum Taurat itu adalah baik adanya. 但是它的功能有限。Tetapi fungsinya itu sangat terbatas. 它只能让人知罪。Dia hanya membuat manusia tahu ada dosa. 知道我犯了哪些罪。Tahu kita sudah melakukan pelanggaran dosa apa? 但是我们不能够借着完全守律法来除掉罪。Tapi kita tidak bisa sama sekali bersandarkan hukum Taurat itu untuk menghapus dosa kita. 圣经说旧约的律法把众人都牵在罪里。Alkitab mengatakan bahwa hukum Taurat perjanjian lama itu membuat manusia semua berada dalam dosa. 一直到因信称义的道理来到。Hingga ajaran bahwa dibenarkan karena iman datang. 那律法是这一个影子哈。Hukum Taurat itu hanya bayangan. 形体就是基督。Wujudnya adalah Kristus. 律法的总结就是基督。Ya, kesimpulan dari hukum Taurat itu adalah Kristus. 律法是引人到基督的面前。Jadi Hukum Taurat itu memimpin manusia datang ke hadapan Kristus. 因为律法，人才知道自己是软弱的。Karena hukum Taurat, manusia baru tahu bahwa dirinya itu sangat lemah. 正好耶稣基督的救赎来到，人就谦卑领受，得到救恩了。Dan kedatangan Yesus Kristus sebagai juru selamat, kita dengan rendah hati datang di bawah keselamatan. 那罗马书说，罪借着律法成为定罪的依据。Kitab Roma mengatakan bahwa kita dibenarkan dosa kita bisa dihapuskan dibenarkan karena. 所以我们在律法当中我们因为有过犯，我们在肉体死了。Kita dihukum dalam hukum Taurat ada dosa maka kita menjadi mati. 但是主耶稣赦免我们的罪。Tapi Tuhan Yesus mau mengampuni dosa kita. 借着十字架。Melalui kayu salib. 把这些定罪的条例都定在十字架了。Peraturan-peraturan tentang dosa itu sudah disalibkan di kayu salib. 把这个定罪的依据把它除掉了，涂抹了。Bukti tentang jatuhkan hukuman dosa itu sudah dihapuskan. 所以我们要靠着十字架来夸胜。Jadi kita harus menjunjung tinggi memuliakan kayu salib ini bersandar kayu salib. 既然主耶稣已经让十字架来拯救我们了。Tuhan Yesus sudah melalui kayu salib itu menyelamatkan kita. 不能够再走回头路去靠律法想要蒙神称义。Kita tidak bisa kembali bersandar kepada hukum Taurat dibenarkan. 所以保罗针对哥罗西教会里面异端这样的说法，就给信徒一个正确的引导。Paulus menghadapi pandangan sedemikian itu, dia memberikan bimbingan yang benar kepada umat. 这就是二章第十六节所说的。Ini yang dikatakan dalam pasal 2 ayat 16. 请看哥罗西书第二章十六节。Mari kita lihat kitab Kolose 2 ayat 16. 请读二章十六节。Kolose 2 ayat 16.哥罗西书第二章十六节。Kitab Kolose 2 ayat 16. Ayat 16. Karena itu janganlah kamu biarkan yang menghukum kamu mengenai makanan dan minuman atau mengenai hari raya, bulan baru ataupun hari Sabat. 好，这里保罗教导这些信徒。Paulus mengajarkan umat. 有人既然要主张说还要守饮食。节期、月朔、安息日的条例。
Ada orang mengatakan ada peraturan larangan mengenai makanan, minuman dan mengenai hari raya. 他们看到你们不遵守这些旧约的条例。Mereka melihat mereka tidak mentaati peraturan dari perjanjian lama ini. 啊，就会来批评你们，论断你们。Maka mereka akan dikucil, dikritik. 那么你们不要因为这样的一种批评论断。Jangan karena dikritik dan dihakimi. 然后呢，就又回头去守这些条例了。Lalu kembali lagi untuk memegang peraturan-peraturan tersebut. 啊，这就是保罗的原意。Ini maksud Paulus awalnya. 不要因为那些异端的啊所传播的错误的道理，越过基督的教训，你们就勉强接受，又回头去守律法。Jangan karena ajaran mereka yang menyesatkan itu kita kembali lagi untuk memegang peraturan hukum Taurat. 好，那这里有提到安息日。Di sini ada mengemukakan tentang hari Sabat. 啊，昨天有信徒来问传道这个问题。Kemarin ada jemaat yang menanyakan tentang hal ini. 啊，难道不守旧约律法，连安息日都可以不守吗？Tidak memegang hukum Taurat perjanjian lama, apakah kita juga tidak memegang hari Sabat sekarang? Ah, 这里的安息日啊，其实如果你查考很多啊翻译本啊原文，它也是指着节期的安息日。Hari Sabat di sini ada kalau kita buka dari catatan-catatan terjemahan dan aslinya bahwa sebetulnya hari Sabat di sini adalah tentang hari rayanya. 我们知道旧约律法有两种安息日。Dalam perjanjian lama itu hukum Taurat ada dua macam hari Sabat. 啊，一种是神设立的七日的那一个。那个、安息日。Yang pertama hari Sabat yang didirikan oleh Allah. 那个是我们应该要遵守的。Itu harus kita lakukan. 但是另外一种就是节期的安息日。Yang lain lagi adalah hari Sabat merupakan hari raya. 这种节期的安息日是在伴随着节期要遵守的。是跟节期一起来遵守的。Kalau hari raya hari sabatnya di sini adalah dipegang pada saat dengan berbarengan hari raya lainnya. 如果是节期的安息日。Kalau hari sabat hari raya itu. 那我们既然不必守节期的，那当然那一种安息日就不用遵守。Kalau kita tidak perlu memegang hari raya hari sabat itu, jadi kita tentunya tidak perlu melakukannya. 哦，所以保罗在这里的所谓的安息日，不是那一个诫命的安息日，是节期的安息日。Jadi hari sabat yang dimaksud ayat ini bukan menunjukkan hari sabat yang merupakan hukum Tuhan. 换句话说，保罗他不是否定啊，可以不守那个啊这个。神设立的七日的那个安息日。Jadi Paulus bukan menolak atau menyangkal hari Sabat yang ditentukan oleh dalam hukum Tuhan tujuh hari. 那今天的hari ketujuh. 我们的教会一定要守安息日。Hari ini gereja kita harus menguduskan hari Sabat. 啊，这个我们都很清楚了。Kita sudah tahu jelas. 因为安息日是诫命。Karena hari Sabat itu adalah hukum Tuhan. 啊，十条诫命当中的第四诫。Hukum yang keempat di antara sepuluh hukum Tuhan. 啊，第四诫的诫命，这个安息日没有废掉。Hukum yang keempat di dalam hukum Taurat, hukum Tuhan itu tidak dihapuskan. 啊，很多外教会批评真耶稣教会。Banyak gereja lain yang mengkritik gereja Yesus Jati. 你们还在守安息日？kalian masih menguduskan hari, memegang hari Sabat. 你们怎么还在守律法？ Mengapa masih memegang hukum Taurat? 啊，那这是对这个圣经错误的认知啦。Jadi pengenalan mereka terhadap Alkitab itu keliru. 啊，安息日是神在创造的时候，创造万物的时候就定下来的。Hari Sabat telah Tuhan tetapkan pada saat setelah menciptakan alam semesta. 啊，他用六日造了万物。Enam hari dia menciptakan segala sesuatu. 啊，第七日他就歇了一切的工。Hari tujuh dia telah beristirahat dari segala pekerjaannya. 而且他定啊，他分别这一日为圣。Dan hari itu dikuduskan. 啊，赐福给这一个日子。Dan Tuhan berkati hari itu. 啊，后来在借着摩西颁布律法十诫的时候。Lalu melalui Musa pada saat Musa menyampaikan sepuluh hukum. 啊，
把诫命列入啊，把安息日诫列入诫命当中。Hari Sabat itu masuk ke dalam sepuluh hukum。啊，所以如果有外教会说你们还在守律法，那是错的。Kalau ada gereja lain yang mengatakan kita masih pegang hukum Taurat itu salah。我们不是守律法，我们是守诫命。Bukan memegang hukum Taurat, tetapi kita memegang hukum Tuhan。难道不守诫命的安息日也可以不守诫命的不可奸淫吗？Apakah karena kita tidak memegang hukum hari Sabat yang keempat itu sehingga kita juga boleh tidak memegang hukum Tuhan yang lainnya? 十条诫命是永远都要遵守的。Sepuluh hukum Tuhan itu harus kita pegang untuk selamanya。啊，如果今天不遵守安息日的啊这些教会，他们也可以说我们可以犯奸淫。Bolehkah berzina karena gereja lain mereka tidak memegang hari Sabat yang ada dalam 10 hukum Tuhan. Berarti boleh menyembah berhala dong. Karena boleh melanggar hukum yang keempat, berarti juga boleh melanggar hukum-hukum lainnya di dalam 10 hukum, bukan? Jadi 10 hukum itu setiap hukum itu harus dilakukan.Jadi sepuluh hukum itu setiapnya semuanya itu harus dipegang satu persatu. 我们真耶稣教会，我们遵守安息圣日。Puji Tuhan bahwa gereja Yesus sejati kita menguduskan hari Sabat. 那有人说，那安息日主耶稣已经是安息日的主了。Ada orang mengatakan Tuhan Yesus adalah Tuhan atas hari Sabat. 啊，他更改安息日的遵守方式啊。Dia sudah mengubah cara memegang hari Sabatnya. 主耶稣没有更改安息日的遵守方式。Tuhan Yesus tidak mengubah cara memegang hari Sabat. 啊，我们看旧约，神所定下安息圣日要有什么样的作为？ Kita lihat Tuhan menetapkan hari Sabat dalam perjanjian lama, apa yang harus diperbuat? 我们来看利未记的二十三章。Kita lihat Imamat 23.二十三章的第三节。Ayat tiga。利未记二十三章第三节。Imamat dua puluh tiga, ayat tiga。二十三章第三节，利未记。Imamat dua puluh tiga, ayat tiga。Ayat tiga。Enam hari lamanya boleh dilakukan pekerjaan, tapi pada hari yang ketujuh haruslah ada Sabat, hari perhentian penuh, yang ini hari pertemuan kudus. Janganlah kamu melakukan suatu pekerjaan, itulah Sabat bagi Tuhan di segala tempat kediamanmu. Ah, 这里提到安息日啊，是要有圣会啊。Di sini dikatakan hari Sabat harus ada ibadah kudus. 啊，什么叫做圣会？ Pertemuan kudus di sini dikatakan apa maksudnya？ 就是信徒聚集在一起来领受神律法的教导。Yaitu jemaat berkumpul untuk menerima pengajaran dari hukum Tuhan. 啊，所以在圣日安息圣日要有圣会啊。Jadi pada hari Sabat itu harus ada pertemuan kudus. 好，我们现在就是圣会。Sekarang ini kita laksanakan pertemuan kudus. 弟兄姐妹来到神的圣殿。Saudara sekalian semua datang di sini ikut pertemuan kudus. 好，来到神的面前。Datang ke hadapan Tuhan. 好，来敬拜神。Menyembah Tuhan. 好，大家在这里聚集。Di sini semua berkumpul. 唱诗祷告，领受圣经道理的教导。Menyanyi pujian, berdoa dan menerima firman pengajaran firman Tuhan. 这就是圣会。Inilah pertemuan kudus. 好，那有人说，那我在家看直播就好了。Ada orang mengatakan saya di rumah aja ikut online ibadahnya. 我在家看的网络的这个直播啊。Saya lihat di rumah melalui YouTube di internet. 在领受教导啊。Saya juga menerima pengajaran. 哦，那这样是按照自己的意思在啊遵守安息日。Itu melakukannya menurut kehendak diri sendiri untuk menguduskan hari Sabat. 看以赛亚书的第五十八章。Mari kita lihat kitab Yesaya 58. 五十八章的十三节。Ayat 13. 以赛亚书五十八章十三节。Yesaya 58 ayat 13. 我们要读到十四节。Sampai 14.
Yesaya 58 ayat 13 dan 14. Ayat 13, apabila engkau tidak menginjak-menginjak hukum Sabat dan tidak melakukan urusanmu pada hari Sabat, hari kudusku. Apabila engkau menyebutkan hari Sabat, hari kenikmatan, dan hari kudus Tuhan, hari yang mulia. Apabila engkau menghormatinya dengan tidak menjalankan segala acaramu dan dengan tidak mengurus urusanmu atau berkata omong kosong. Ayat 14, maka engkau akan bersenang-senang karena Tuhan dan aku akan membuat engkau melintasi puncak bukit-bukit di bumi dengan kendaraan kemenangan. Aku akan memberi makan engkau dari milik pusaka Yakub, bapa leluhurmu, sebab mulut Tuhanlah yang mengatakannya. 这里13节说在安息日要调转脚步。 Ayat 13 mengatakan kita tidak menginjak-injak hukum Sabat. 那当然调转另外翻译成谨慎。 Berarti kita harus waspada. 也就是说安息日你的脚步要谨慎，你安息日你的脚步要往哪里去呢？ Langkah kaki kita harus waspada, hari Sabat itu kaki kita kemana? 如果你选择在家里看直播，你就是脚步放在家里。 Kalau kita memilih hari Sabat itu pakai online, berarti kaki kamu, kaki saudara itu ada di rumah. 安息日我们应该是调整调转我们的脚步，我们的脚步应该往圣殿，往神，来到神的面前才对啊。 Langkah kaki kita harusnya datang ke rumah Tuhan. Kalau dalam Mandarin itu mengatakan langkah kaki kita ya. 而且在你的心呢也要跟着来。 Dan juga hati harus dibawa serta. 你不能说我已经有脚步来在教会了，可是我的心还在外面，我还在想外面的工作，外面的学业。 Jangan kaki kita sudah sampai di gereja, tetapi hati kita masih memikirkan pekerjaan kita dan juga pelajaran kita. 好，那么你的脚有到教会的，可是你的心还没有在守安息日。 Kaki kita sudah sampai di gereja, tapi hati kita tidak menguduskan hari Sabat. 而且要尊敬这日啊。 Dan juga kita harus menghormati hari itu. 就是说这个日子你要尊敬它。 Hari itu adalah kita harus hormati. 要敬畏。 Yaitu ada rasa takut dan hormat. 要看重这一日。 Kita harus menghargai hari itu. 这一日是神他定下来的。 Karena hari itu adalah hari yang Tuhan sendiri tetapkan. 而且要尊重这一日。 Dan harus menghormati hari itu. 尊重这一日就是不可以有自己的意思。 Menghormati arti hari itu berarti tidak ada kehendak diri sendiri. 不可以办自己的私事。 Tidak boleh melakukan urusan pribadi. 不随自己的私意。 Tidak menuruti keinginan hati kita. 不说自己的私话。 Dan tidak sembarang berkata omong kosong. 这里有三步啊。 Ada tiga hal. 不可以。Yang tidak boleh dilakukan. 第一就是不可以行自己的道路。 Yang kesatu tidak boleh berjalan menurut langkah sendiri. 这个不办自己的私事，另外一个翻译叫不行自己的道路。 Yang kedua yaitu tidak melakukan urusan sendiri. 这个意思一样哈。 Maksudnya sama tadi. 那不随自己的私意，就是不寻求自己的喜悦。 Tidak menurut keinginan daging atau mencari kesenangan diri sendiri. 这安息日不可以想说啊，我认为怎么样做比较好，我就去这样去照样去做了。 Hari Sabat kita tidak boleh berkata bahwa saya sukanya lakukan ini, jadi saya lakukan saja. 不能说啊，我按照我自己的意思来守安息日。 Atau memegang hari Sabat menurut kehendak sendiri. 那就是随自己的意思了。 Jadi tidak ikut kehendak Tuhan. 那再来就是不说自己的私话。 Tidak ngomong kosong. 不讲自己的话。 Tidak ngomongan sendiri. 要讲这个神圣洁的话。 Harus bicara perkataan yang kudus dari Tuhan. 等于说这一天你六日要工作， 6 hari kita harus kerja. 那你今天要完全属神的。 Hari ini semua seharian adalah milik Tuhan. 你的脚步， langkahmu， 你的心思意念， hati pikiranmu， 你的说话行为， perkataan tindakanmu， 不可以随自己的喜好啊。 Tidak menurut kehendak diri sendiri.
那再来有人说，我在家里也是在看直播，也是在领受神的话。Ada orang mengatakan saya di rumah juga melihat dari secara online. Jadi, 那我们想想看。Coba pikir. 直播是什么时候开始的 ？Kapan mulai ada kebaktian online？ 直播为什么会产生 ？Mengapa munculnya kebaktian online？因为几年前的 COVID-19 啊。Karena beberapa tahun yang lalu ada COVID-19。因为 COVID-19， 所以政府限制我们聚会人数不可以超过多少人。Sehingga pemerintah membatasi jumlah orang berkumpul itu hanya boleh batas jumlah tertentu。甚至严重的时候，会堂不能有实体的聚会。Bahkan pada saat sangat merajalela di aula gereja tidak boleh ada ibadah。在那一个阶段， pada saat itu， 为了继续让信徒能够领受神的话，能够聚会， demi supaya jemaat bisa menerima firman Tuhan bisa ibadah， 我们就用直播的方式， sehingga dengan cara melalui online， 可以在不能够来到会堂实体聚会的时候，信徒能够继续借着直播聚会呢，来这个延续他的信仰。Kalau sudah bisa datang ibadah, tetapi jemaat masih terus pakai online ibadahnya tidak ke gereja. 等于那个是特别阶段、特别时候所想出来的一个特别方法。Berarti itu cara yang secara khusus dipikirkan. 但是现在已经恢复自由了。Sekarang sudah bebas merdeka. 我们就要赶紧的来到会堂。Kita harus segera balik ke gereja. 来守这个安息圣日。Untuk menguduskan hari Sabat. 难免有少数信徒觉得我在家看直播就好了，不用出门了。Ada sebagian jemaat merasa saya pakai online lebih baik, tidak perlu keluar rumah. 这个就是按照自己的意思来守安息日。Ini memegang hari Sabat menurut kehendak diri sendiri.刚刚说到安息日是不可以寻求自己的喜悦。Tadi dikatakan bahwa hari Sabat itu tidak menurut kesenangan diri sendiri, kesukaan diri sendiri. 那现在你可以来到会堂聚会，你为什么还要按照自己的意思在家里看直播呢？ Bisa datang ke gereja untuk ibadah, tetapi mengapa memilih untuk ibadah online？ 是不是以自己的懒惰做借口？Apakah karena kemalasan saudara sehingga itu sebagai alasan？ 以为说我在家看直播也在领受道理呀，用这样为借口，其实是懒惰。Dengan alasan bahwa saya di rumah bisa menerima online, menerima firman dengan online, dengan begitu sebetulnya dia malas, itu alasan saja。因为你懒惰，所以你寻求自己的喜悦，你就用这种借口来。搪塞。Karena mencari kesukaan hati sendiri, sehingga saudara dengan alasan itu untuk melakukan ibadah online. 那有人说，那我们来安息圣日，我们有来到会堂，可是我们只来上宗教教育的课程，或者是甚至有的大人说我只参加这个团契的聚会。Ada orang yang mengatakan bahwa saya datang menguduskan hari Sabat hanya ikut persekutuan atau PAMS。据我了解，团契这个教会的聚会呢，以前是没有的。Dulu belum ada ibadah PAMS atau persekutuan。真耶稣教会最早就有安息日的聚会了。Gereja Yesus Sejati。Dari awal sudah ada ibadah hari Sabat。所以最早我们的安息圣日就是这个所谓的圣会。Ibadah hari Sabat kita itu karena dari ajaran Alkitab bahwa pertemuan kudus。那这种圣会是按照主耶稣的方式。Pertemuan kudus ini menurut cara Tuhan Yesus。我们看路加福音的十三章。Mari kita lihat kitab Lukas 13。十三章第十节。Ayat 4。路加福音十三章第十节。Kitab Lukas 13 ayat 10。Ayat 10 pasal 13 ayat 10 pada suatu kali Yesus sedang mengajar dalam salah satu rumah ibadat pada hari Sabat。好，这里提到主耶稣在安息日在会堂教训人。Di sini dikatakan Tuhan Yesus sedang mengajar。
dalam satu rumah ibadat pada hari Sabat. 其他经文记载耶稣在安息日呢读圣经。Ada ayat yang mengatakan di tempat lain Tuhan Yesus hari Sabat itu membaca Alkitab. 主耶稣也在安息日呢来行善事。Tuhan Yesus pada hari Sabat melakukan kebajikan. 这里提到主耶稣如何守安息日。Bagaimana Tuhan Yesus menguduskan hari Sabat? 其中一个很重要的教训人。Pengajaran salah satu yang penting. 就是借着这个圣会来提出道理的教训。Melalui pertemuan kudus ini mengajarkan firman. 这是圣会的一部分。Ini sebagian dari pertemuan kudus. 后来在大概1970年左右呢，教会为了方便牧养信徒。Pada tahun kira-kira 1970, gereja karena demi untuk memudahkan pengembalaan jemaat. 应该，如果我没记错，应该大概是1970年代。Kalau tidak salah ingat tahun 1970. 我们台湾的教会就开始为了方便牧养信徒呢，我们就成立了各个不同年龄层的这个团契。Gereja Taiwan mulai mendirikan persekutuan berdasarkan jenjang usia. 18岁到40岁的社会青年，我们就定为社青团契。Kita tetapkan pemuda bermasyarakat. 那40岁到60岁呢，就叫做成人团契。40 sampai 60 dikatakan persekutuan orang dewasa. 那60岁以上的就叫做老人团契。Usia 60 tahun ke atas dikatakan persekutuan lansia. 那这些团契为什么要分不同的年龄层呢？ Mengapa persekutuan itu dibagi dengan jenjang usia yang beda？ 因为不同年龄层的同龄，他们这个所面对的生活内涵，他们的思想，他们的背景都比较雷同。Karena kalau yang seusia, apa yang dipikirkan, masalah yang dihadapi semua lebih mendekati. 比较一致性，所以呢就把他们分成你属哪一个团契，哪一个团契。Hati pikirannya lebih bisa masuk untuk untuk didiskusikan, untuk disampaikan. 有的大教会为了分别这个未婚社青跟已婚社青，在社青团契还又拆成未婚社青团契跟已婚社青团契。Gereja besar bahkan membagi pemuda belum menikah, lajang dan pemuda berkeluarga. 这个是方便牧养。Ini memudahkan untuk menggembalakan. 所以不能以团契的聚会呢取代安息日的圣会，不可以。Tidak boleh karena hanya ikut persekutuan saja menggantikan ibadah pertemuan kudus ini. 因为团契的聚会，取代安息日的圣会没有圣经依据。Karena tidak ada bukti dari Alkitab mengatakan bahwa dengan persekutuan untuk menggantikan ibadah pertemuan kudus itu.没有圣经依据的，我们就不能照这样做。Kalau tidak ada dasar Alkitabnya, kita tidak boleh lakukan demikian。也就是说，我们在安息日你要团契可以，你要参加圣会之后再参加团契。Kalau kita mau ikut persekutuan boleh, tetapi setelah tapi juga harus menghadiri pertemuan kudus。难免有的信徒说，那我只参加团契就好了，我为什么还参加圣会呢？ Ada jemaat mengatakan saya ikut persekutuan sudah cukup, kenapa sih harus ikut pertemuan kudusnya？ 这个就是按照自己的意思在守安息日。Itu memegang hari Sabat menurut kemauan sendiri。那当然安息日是诫命。Hari Sabat itu memang adalah hukum Tuhan。如果违反安息日，教会是没有给他惩戒的了。Melanggar hukum Tuhan itu gereja tidak melakukan suatu tindakan. 所以我们只能劝勉弟兄姐妹完全按照这样来执行。Kita hanya bisa menasehati kepada jemaat atau saudara sekalian untuk menguduskan hari Sabat sedemikian rupa. 没有守安息的，或者是你不按照圣会来守安息的，我们劝导你。Orang yang tidak melakukan menguduskan hari Sabat dengan pertemuan ibadah, gereja memberi nasihat. 因为教会没办法这样来惩罚你，也不能打你，也不能像教会说拿石头把你丢死，不可以。Gereja tidak bisa menghukumnya, misalnya seperti zaman perjanjian lama dilempari batu sampai mati, karena tidak menguduskan hari Sabat. 所以我们只能温柔地劝导你。
dan kita tidak bisa memukul orang yang tidak menghadirinya pada pertemuan ibadah. Kita hanya menasehati. Banyak sekali kesaksian yang menceritakan orang-orang yang karena kuduskan hari Sabat penuh sehingga diberkati Tuhan. 反而安息圣日不来守安息，这个去做生意的主耶稣就处罚他。 Bahkan orang yang tetap berdagang pada hari Sabat Tuhan Yesus menghukum. 圣会安息日的圣会呢是有教导性的，这个是崇拜性的聚会。 Pertemuan kudus ini ada yang bersifat pengajaran, yaitu ibadah, penyembahan kepada Tuhan. 团契性的虽然也有一些道理的勉励呢，但是它的成分比较低，它偏重于联谊性的。 Persekutuan itu memang juga ada kita bisa belajar firman, tapi lebih ditekankan kita lebih mengadakan persahabatan. 有一些信徒他想要自由，所以他参加联谊性的，他认为这样就可以不用参加这个崇拜性的。 Ada jemaat yang beranggapan dia lebih suka ikut yang bersifat persekutuan itu, persahabatan, daripada ikut ibadah pertemuan kudus. 所以我们应该要参加安息圣日的圣会这样的聚会。 Jadi kita harus menghadiri ibadah pertemuan kudus ini. 调转脚步来到会堂。 Kita langkah kita kita arahkan ke aula gereja. 来到施恩宝座前。 Datang di takhta kasih karunia. 来祈求同神而来的恩惠和帮助。 Memohon pertolongan Tuhan dan rahmat Tuhan. 我们第一个 section 就讲到这里。 Jadi sesi pertama sampai di sini. 我们默祷之后休息15分钟。 Kita istirahat 15 menit setelah doa dalam hati. 同心默祷。 Berdoa sehati.